Damdamag Radyo Sagada. Naimbag man nga daw kan oras, tenga ro di padanon dagiti damdamag pang iti pang itang midday wano para iti midday news siya magisimbay mangibingay kadagitoy damdamag ulo ti damdamag kan dagiti detalye na. Para iti ulo dagiti damdamag iti nasyonal panangharang iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara inawagan ti maysa a mamanday linteg nga greatest injustice. Apila reforma iti edukasyon rimswa manen na kalpasan ti agsasaruno aranggas kadagiti pagadalan. Iti damdamag iti rehiyon kan lokal kinakurang iti panangbantay iti smoke-free policy kadagiti opisina ti gobyerno dito'y Cordillera inrakurak ti Civil Service Commission. Iti nakasilpo adamag syudad iti Baguio modelo iti tobacco control iti rehiyon kan entero Pagilian. Peer kada vibe ti ched kan Unilab na yuswat para iti mental health dagiti kabataan. Barikada sa jay mangkayan Benguet pinairteng manen dagiti residente maikontra iti isuserek dagiti mining equipment. Duwa nga landmark initiative para iti klima ken pagtalgedan inaprubaran ti PDC Mountain Province. Duwa nga kaso ti Japanese encephalitis na ilista ijan munisipyo ti Bontoc. 2027 Community-Based Monitoring System na isagsagananan ti lokal a gobyerno ti Sagada. Reverend Father Winston Minong Pormala na ikabil kasbaro nga rector ti Church of St. Mary the Virgin. Kanti pa nang ibingay po iti sitwasyon para iti lokal a kasasaad iti panawen. Para iti detalye dagiti damdamag ditoy Pagilian. Agbalin amay sa adakkel nga awan wenno daytoy maawagan nga dakkel nga kinaawan ken maitudtuding nga greatest injustice para iti umili nga Pilipino no maharangan. Wenno lapdan daytoy nakasimpa kuma apanang litis sa wenno panang ukom kani Vice Presidente Sara Duterte. Daytoy tin paganatget ni Deputy Speaker Paulo Ortega V. Maysa nga complainant iti reklamo na iya ngato ita iti Senado. Agserbi akas sa impeachment court. Sigon kani Ortega napateg nga ibingay dagiti ebidensya iti publiko kan iti korte sakbay nga maibingay iti anyaman nga panang ukom wenno panang hatol. Pakiusap na nga rod asaan nga lapdan wenno isabotage at illegal nga proseso. Iti sumangbay nga daw iti Lunes, Hulyo 6, dahito nga root impeachment para iti upat nga articles of Uno daytoy panang litis iti upat nga articles of impeachment kontra iti maikaduwa nga pangulo kada nakasimpa. May bilang kadagiti nadadagsen nga akusasyon nasangsangwan daytoy Vice Presidente Duterte kada ti panang pangtay iti biag ti presidente. Ti panang lustay iti confidential funds ti panang suhol kana daytoy kaadad ti unexplained wealth na. Sigun iti mamanday linteg masapol nga ibati iti prosecution team nga ilatang dagiti ebidensya wenno patunay imbis nga pairala na daytoy panaga politika man pay awan ti inbagana a particular nga grupo amang tangtangka nga magpigil iti daytoy maibagbagang impeachment ket inbaga ni Ortega at pananglaped iti proseso ket mangipakpakita met lang iti panang kait iti karbengan dagiti Pilipino nga maamuan ti entero wenno ti agpayso iti nasao nga isyu ken banbanag may panggep iti maikadwa nga pangulo. Iti sabali adamag iti Pagiliana ket
makapaalarma ti ag sa sarunong insidente ti aranggas ang mapaspasama kadagiti campus wenno kadagiti uneg iti pagadalan. Iti payla ang panagrugi daytoy barong school year 2026 to 2027. May bilang arod kadagiti nailista ang nadara aranggas ket daytoy panagpagsul ken ti pagmaltog ang napasamak ijay Cavite ken Tacloban. Ditoy ket tanlo nga biyag ti kabataan ti naibabawi. Ditoy pay katada tinadangran ang 10 ket 8. Nungan pay itudtuding dagiti otoridad nga aga sinabali dagitoy nga kaso nga masigon kadagiti masaknana daytoy ket tungtungan pay laeng iti pagtalgadan dagiti estudyante. Daytoy kumarkaro nga bullying ken ti kinakurang iti suporta nga pangmental wenno daytoy mental health assistance para kadagiti eskwelaan. Manen katain paganatgat daytoy grupo nga Alliance of Concerned Teachers wenno ACTA of Philippines. Ti dagos a panag-ala itinayon pay nga guidance counselors tapno iti kastakot maadresan daytoy nasao nga krisis. Sigun iti datos ti Department of Education wenno DepEd agkurang daytoy pagilian a Pilipinas iti adu nga guidance sa counselor sa gaputa dalaeng iti nasurok nga 4,000 nga lisensyado nga counselor sipud pa iti tawen 2022. Nag-adayo iti target 50,000 tapno iti kastakot maadresan wenno maadda ti ideal ratio nga maysa nga counselor iti tumunggal 2 nga estudyante. Kat nga ron iti update para ipailaang iti daytoy na sao nga issue kat akasmet panang address daytoy Department of Education kat adati i-implementar akas alternatibo nga solusyon ti Department of Education. Daytoy kat inlatang ni Department of Education Secretary Sonny Angara. Nawaswas nga rod wenno winaswas daytoy DepEd ti nasurok 4,000 nga bakante nga posisyon para iti lisensyado nga counselor tapno iti kasta ket sukatan iti Student Counselor Associate. Iti sidong daytoy barong nga programa para ita nga tawen 2026 ket plano ti DepEd nga ag-upa wenno ag-hire iti 10,000 nga counselor associates at iti kasapulan laeng ket madaanda iti makaanay nga units iti psychology kana counseling. Tapno iti kasta ket dagos da nga ma-deploy kadagiti para publiko nga eskwelaan iti pagilian. Para matiti detalye iti damdamag diti rehiyon iti Cordillera. Kinalampag tata ti Regional Tobacco Control Network wenno daytoy RTCN dagiti opisina iti gobyerno ditoy rehiyon iti Cordillera tapno iti kasta ket istriktuan ti panakaipatungpal ti smoke-free workplace policy. Daytoy kakalpasan nga rumwar iti survey ti Civil Service Commission wenno CSC Cordillera ang nasurok 75% wenno 60 nga ahensya iti rehiyon ti awanan apo iti record no si asino dagiti empleyado dati agsig sigarilyo. Sigun iti RTCN ti kinaawan iti monitoring kadagiti opisina ti agbalbalin apo nga rason no apay nga nagrigat nga rod nga masikil daytoy panag sigarilyo. Gantak no iti kasta ket agbalin nga epektibo dagitoy da maiya taktak der wenno maisuswat nga smoking cessation programs wenno ti panang ipasardeng iti panagsigarilyo kadagiti opisina ken para publiko alog lugar. Malaksid iti daytoy panagkurang iti record ket nairakurak met lang iti survey nga may salaeng iti kada 28 nga ahensya ket adaan iti wenno daytoy may salaeng iti 28 nga ahensya nga daan iti designated smoking area ti sumursurot kadagiti pagalagadan ti CSC. Kapu ditoy nakasimpang aron nga ingato daytoy a report, maingato daytoy a report iti Regional Development Council wenno RDC tapno iti kasta ket mangbukod iti nataltalged ken nairot ang polisiya tapno sa lakniban dagiti kameng ken ti publiko kontra iti second-hand smoke.
May silpo iti daytoy nga damag ket agtultuloy nga agbalbalin nga modelo daytoy syudad iti Baguio para iti Tobacco Control Initiatives kalpasan nga rod ang mabigbig daytoy iti World No Tobacco Day Awards ti World Health Organization. Sigon ken DOH Health Program Officer Rotana Uy, agserserbi nga benchmark daytoy syudad iti Baguio para iti lokal, para iti dadumapay nga lokal a gobyerno iti rehiyon iti Cordillera. Amang kayat nga mangpairteng iti smoke-free policies da. Iti nga ruda madama kata in report daytoy Department of Health Cordillera nga balaksid iti probinsya iti Abra nga agbalbalangkas paylaeng iti pulisiya addan dagiti agraraira nga provincial smoke-free ordinance sa iti probinsya ti Benguet, Kalinga, Apayao. Ifugaw ken ang Mountain Province tapno nga ruda iyabante daytoy nasalun ata nga komunidad. Iti nakasilpo po nga impormasyon na kat ipakaamumat daytoy police captain ani Susan Palamay manipod iti Police Regional Office sa Cordillera nga di manon iti 6 gasot ken 30 nga individual tinatiliw da manipod iti bulan ti Enero hanggang iti Hunyo 20 ita nga tawen para garon iti daytoy pananglabsing iti linteg may papan iti panagsigarilyo. Iti daytoy nga rod nga tawen wenno iti nasaw-apo nga panawen kata nginmato. Iti malaksid kadagiti pasaway apo nga agsinsinti kadagiti para publiko alog lugar kata adamot lang tinakumpiska dagiti pulisya anasuro ka may sagasot kana sa nga 10,000 nga piso nga pateg dagiti naipuslita nga sigarilyo sa dinno na record daytoy munisipyo iti Sabangan iti Montañosa nga daan iti kadakilan apo nga naarestar. Daytoy ket intunda ti panaka-arestar ti may nga gangandaet nga Indian national nga sumangsamot atta kadagiti kaso iti korte. Daytoy apo kata panagtulong met lang daytoy puwersa iti kapulisan tapno iti kasta ket mabantayan ti publiko ken masalakniban kontra iti second hand smoke. Iti pailaeng nakasilpo adamag may papan iti salunat ket tapno met malabanan daytoy kumarkaro nga krisis iti mental health ket maiyab abante daytoy panagbalin produktibo dagiti kabataan. Daytoy ket babaen iti panakayuswat ti panangiyuswat ti Commission on Higher Education wenno CHED kadwa ti Unilab Foundation iti dual daw a panagsanay nga natagnaan nga peer kada vibe iti syudad iti Baguio. Daytoy nga aktibidad ket tinabunuan dagiti leader estudyante ken dagiti manursuro manipud iti Cordillera ken dumapay nga rehiyon ditoy Luzon. Panggap ti programa nga idanon kadagiti estudyante kan kadagiti peer facilitators iti manipur kadagiti nagduduma nga universidad wenno eskwelaan ti panakaisuro dagiti epektibo nga komunikasyon ti listening skills kan ti husto nga referral system para kadagiti makapadpadas iti depresyon wenno daytoy emosyonal nga parikot. Sigon kaniya Dr. Serafina Anguhayon, ti Officer in Charge Director ti Commission on Higher Education of Cordillera, napaka-praktikal dagiti kakastoy nga addang ng runa iti rehiyon ti Cordillera. Iti payla ang rehiyon ket addaen ti 35,000 nga estudyante. No sa dinno adda dagiti makaaw-awat iti scholarship kana tulong nga pinansyal nga kasapulan met laeng iti tarabay para iti daytoy mental health. Inyo na unay ningo hayon nga iti tenga daytoy moderno nga panawon. No sa dinno ket mas nga nakatutok dagiti kabataan iti gadget kaysa iti personal nga panaki dangadang iti dadu mga wenno ti personal nga panakigayem iti pada a tao nagdakkel ti tulong dagiti peer facilitators ngagserserbing agpayso nga barkada para kanyada kun umuna apo nga tarayenda no adda ti problema da. Iti sabali pay adamag ket
Nag-alsamanan kan nagbayanihan dagiti umili wano residente ti barangay iti Bulalakaw ken ginawang iti munisipyo iti Mangkayan iti probinsya ti Benguet. Dahito katapno patibkeren ti community barricade da. Kalpasan apo nga makaawat da iti report dati maipilpilit ang maisrek babaan iti Crescent Mining and Development Corporation uno CMDC nga makinarya para iti pre-approved exploration activities daytoy. Sigon kaniya Marlo Pablo, may nga leader komunidad sa Jay Bulalakaw, di pa nagbarikada da ti ultimo nga remedyo da uno sandata tapos ti kastakot agtalinaed nga awan ti agin tutuleng. Kastapay nga awan ti panang address manipur kadagiti masaknaan na nga ahensya ti gobyerno akas iti National Commission on Indigenous Peoples, Ombudsman ken ti Commission on Human Rights iti kidawda wenno iti indasarda nga petisyon ken reklamo. Naputpeta nga tugtog nga ron dagiti presidente daytoy 25-year renewal ti Mineral Processing and Sharing Agreement wenno MPSA ti kumpanya amang saksakop iti nasurok 5 nga gasot nga hektarya ti ancestral domain da. Kukwestiyonan ti komunidad pati ti Benguet Provincial Board ti legalidad ti nasao nga panakaparu wenno renewal gaputa maudi anairwar daytoy wenno maudi anairwar ti certification precondition para iti free prior and informed consent wenno FPIC. Numan paya dati nairwar apo nga mensahe at ti wenno daytoy CMDC ket nangairwar iti mensahe at nga legal daytoy panaga operasyon da kalpasan nga ibabawi ni Mangkayan Mayor Cesar Pasiwon ti cease and desist order iti napalabas nga bulan iti Abril itaktak daran latta dagiti residente wenno dagitoy da kangrunaan dagiti nainsigudan nga umili asaan da nga agpaabak ken saan da nga agputeng iti anyaman nga pangta iti demanda ken nakasagana nga iya sakripisyo dati biyagda tapno sa lakniban ti dagada ang nagtaudan. Dito yung probinsya iti Montañosa ket aprubaran na ikan iti prioridad ti Provincial Development Council wenno PDCT 2 adadakkel nga proyekto amang pampanggep nga patibkeren ti panangsango ti probinsya ti Montañosa kadagiti sakuna ken daytoy epekto iti climate change. Iti naisayangkat nga second quarter regular meeting ti Konseho, opisyal nga pinatibker. Daytoy panaka-adaptar ti Climate and Disaster Risk Data Governance Platform prototype ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Tinasao nga digital platform kata mangusar iti artificial intelligence powered analytics kan real-time mapping tapno pagkaykaysaan dagiti datos maineg iti peligro iti daytoy nga probinsya. Ang agbaling nga dakkel nga tulong tapno iti kasdaket mas nga mapapartak kana siyentipiko ti panang address kadagiti kalamidad. Daytoy matlangkat rekomendar iti wenno na irekomendar iti Regional Development Council wenno RDC Cordillera tapno iti kasdaket maipaayan iti pondo iti sidong ti National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Kagiddan daytoy ket inaprubaran daytoy Provincial Development Council ti Montañosa ti 7 ken 60 milyon a piso nga paset wenno pateg ti Climate Resilient Water Security and Access System. Daytoy ket kalpasan nga may baga iti panag-ebalwar nga dumandanon iti 86% dagiti pagtataudan iti danong iti 8 iti daytoy 8 nga munisipyo iti probinsya ti kontaminado iti fecal coliform wenno daytoy rugit apo iti tao. Malaksid pa nga madadadael dagiti linya ti Danube wenno nadadael dagiti linya ti Danube nga iti nga roda panagbaot iti Super Typhoon Uwan iti napalabas sa nga tawen. Pasat daytoy nagdakkel nga proyekto ti panag-itakder iti spring water development nga adana po iti filtration systems nga sangapulo nga sentro dagiti munisipyo. Watershed protection ken ti panang ikabil iti tramline system. Tapno iti kasta
Uno daytoy panag-ikabil iti tramline system para iti barangay iti Beluang ken Bikigan iti munisipyo ti Sadanga. Iti Matapo munisipyo iti Bontoc ket maysa nga seryoso nga warning wenno ballaag ti Nuartata ti Office of the Provincial Health Officer wenno OPHO iti publiko. Daytoy ket ti panagtalinaed nga nasipot kalpasan nga nakailista ti kapital nga munisipyo wenno daytoy sentro wenno daytoy munisipyo iti Bontoc iti duwa nga kaso ti makapatay nga Japanese encephalitis wenno JE. Sigon kaniya Benny Gumihid ti Health Education and Promotion Officer 2 ti probinsya, ti maysa nga kaso ket nailista iti barangay iti Lanao. Bayat ati may sapay nga pasyente ket kumpirmado nga pimusay manipod iti barangay met iti Kalugti. Ti Japanese encephalitis ket may saapo nga nakaro nga sakit ang maalala iti kontaminado nga lamok nga agat-atak nga mangat-atake iti utak ti maysa nga individual wenno maysa nga tao. Ti sumagmamano nga sintomas ket ti nangatoapo nga fever, nakaro nga sakit iti ulo, panagsarwa, ti yung paninigas ng leeg, daytoy panagnisay ang mabalin apo nga aga resulta iti coma wenno kamatayan. Gapu ditoy ket imbalakad ni Gumihid kadagiti tattao wenno iti publiko nga aga suot wenno agusar iti kawas wenno iti bado nga adaan iti long sleeves ken dagitoy daat itog nga pantalon. Agusar iti mosquito repellent ken maturog iti nga adda iti kulambo wenno adda iti mosquito net tapno iti kasta ket makaliklik iti kagat dagiti lamok. Naiyunay unay lang apo daytoy pananglinis iti aglawlaw. Wenno daytoy panang ikat iti dandanom nga mabalin apo nga breeding sites wenno pag-itlugan na dagiti lamok. Ditoy Matapo Sagada tapno iti kasta tapno maisigurado ti nasimpa nga taray ti panaggobyerno ken panangbalangkas kadagiti programa may basar iti agpayso nga pangkasapulan dagiti komunidad ket formal nga taripnong iti Kalman, Hunyo 29, ti Municipal Community-Based Monitoring System wenno CBMS Coordinating Board manipod iti lokal a gobyerno iti Sagada. Daytoy ket babaen iti panagidaulo ni Executive Assistant 2 Eleuterio Lumiwas akas Acting Presiding Officer anang ibagi ken ni Mayor Felicito Dula. Binalangkas nga rod ti lupon dagiti preparasyon ken estratehiya para iti sumambay nga implementasyon ti 2027 CBMS iti daytoy nga munisipyo. Daytoy nga panagtitipon ket pinasutan dagitoy da miyembro no sa dino ket nakasuot da apo kadagiti elegante nga Filipiniana attire bayat nga mataltalantan daytoy nga roda pag-imbagan ti munisipyo. Nayunay-unay iti daytoy nga taripdong tinapateg a papel dagiti estadistika. Ti usto nga datos iti lokal a gobyerno ti agbalbalin nga pundasyon para iti epektibo a panangted iti serbisyo publiko ken panagaramid wenno panangpanday kadagiti lokal a limited. Iti sa balipay nga damag ditoy payla ang munisipyo iti Sagada kada formal nga rod nga naiyasayangkat daytoy installation iti Kalman medlang Hunyo 29. Daytoy instalasyon ni Reverend Father Winston Garlejo Mido akas barbaro nga rektor daytoy nga rod Church of St. Mary the Virgin wenno CSMB kapasat paylang daytoy pakasaritaan a historiko daytoy prestigyoso nga tourism municipality ti Sagada. Ni Father Mino ket nagtaud apo iti munisipyo iti Tadjan ken isu ti opisyal nga magsukat iti pwesto ti agretiro ken Romuar a rektor ani Reverend Father Daniel Lungatan. Nagtaud met sa munisipyo iti Bontoc iti sidong ti Episcopal Diocese of Northern Philippines wenno EDNP. Naisayangkat nga rod ti programa aya nga pinasutan dagiti adu nga agsamsampalataya para iti daytoy na sao nga panagtitipon.
Pimasat nga ron iti daytoy nga installation ni Father Minong dagiti papadi panipud iti EDMP. Ti entero nga kongregasyon daytoy CSMB kan dagiti matlaeng dadumapay manipud iti karatig simbaan akas iti Saint Simon Peter ti Demang, Saint Columba ti Ambasig, pati ti Holy Trinity Episcopal Church ti Bantay kan Holy Innocents ti Batayan iti Tadjan. At damot lang, dagiti bisita kan delegasyon, manipod iti St. Catherine's Church sa J. Cervantes, Ilocos Sur, no sa dinno kata isu. Ti nangipaayan mat ni Father Minong iti panagserbisyo na sakbay daytoy barbaro ang naiatas kanyana. Kuno ti baro nga agbalin nga balay na itoy sagada. Parang arud iti maudi nga impormasyon para iti local weather station no dayto kasasaad ti panahon. Ti sikun iti pag-asa daytoy payla ang kang runaan nga mga apektar iti pagilyan tayo. Kuno particular iti amyanan nga Luzon ket localized thunderstorm. Sa thunderstorms isut gapuna nga makapatpadas tayo iti naulep at tangatang kagidan apo daytoy medyo nakapsot hangga na iti napigpigsa nga panagtudo. Kasabay pay daytoy apo ti epekto daytoy habagat nga ruda daytoy Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Kunti entero apo nga rehiyon iti Cordillera ket makapatpadas nga rud iti nakapsot ang gana iti medyo napigsa nga puloy iti angin ken daytoy panagtudo karunaan na ti panaguruod panagkimat kang runaan iti malam gapu iti localized thunderstorms. Dagita apo dagiti naibingay tayo nga damdamaga para itangal daw iti Martes. Mauding aldaw daytoy bulan iti Hunyo, June 30, 2026. Siyak pa lang nga ro di simbay para iti damdamaga radyo sagada. Good afternoon once again.